Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi teman-teman dengan saya Dr. Syahrul Habibi Nasution di channel Habibi TV. Nah, kalau teman-teman ada pertanyaan, dok, kenapa kalau batuk itu nggak kunjung sembuh? Jadi kalau ada teman-teman punya keluhan batuk sudah berhari-hari, kemudian batuk sudah berminggu-minggu, atau bahkan mungkin batuk sampai berbulan-bulan dan sudah berobat nggak kunjung sembuh, batuk terus tetap muncul. Nah, ini harus diperhatikan ya teman-teman. Jadi tidak semua batuk itu berbahaya. Nah, seperti ini maksudnya. Jadi tidak semua batuk itu berbahaya. Yang perlu diketahui oleh teman-teman, batuk adalah respon ataupun mekanisme tubuh untuk mengeluarkan partikel ataupun benda-benda asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan yang dianggap tidak sepatutnya berada di saluran pernapasan, maka respon tubuh itu akan batuk. Batuk itu adalah mekanisme tubuh untuk mengeluarkan partikel ataupun benda-benda itu tersebut keluar. Nah, jadi batuk itu bukan merupakan penyakit, tapi batuk itu merupakan suatu gejala. Nah, kalau ada teman-teman yang batuk tidak kunjung sembuh, bisa jadi itu batuk yang sifatnya alergi. Jadi harus teman-teman perhatikan kalau misalnya batuknya itu muncul pada saat udara dingin, atau batuk itu muncul pada saat adanya paparan debu, misal lagi nyapu rumah, lagi bersih-bersih rumah, beres-beres rumah, atau lagi keluar kena paparan asap knalpot, kena polusi udara, atau pada saat hujan pas udara dingin, batuknya lebih sering muncul. Nah, bisa jadi batuk yang teman-teman derita itu adalah batuk yang sifatnya alergi. Jadi batuk yang bukan disebabkan oleh infeksi. Beda cerita kalau batuk yang disebabkan infeksi. Kalau batuk yang disebabkan oleh infeksi, itu batuknya muncul tidak harus dipicu oleh hal-hal tadi yang saya sebutkan. Jadi tidak harus dipicu oleh debu, tidak harus dipicu oleh udara dingin, dan lain sebagainya. Itu batuk yang karena infeksi. Jadi infeksinya bisa karena virus, bisa karena bakteri, bisa karena jamur. Nah, apalagi kalau sekarang kan yang lagi tren SARS-CoV-2 yang menyebabkan penyakit COVID-19 pada seluruh negara di dunia. Nah, jadi teman-teman perhatikan saja kalau batuknya itu munculnya karena hal-hal tadi, malam pada saat dingin atau pada saat pagi. Jadi nggak selalu muncul tapi batuk-batuk terus gitu. Nah, itu teman-teman perhatikan. Kalau itu terjadi berarti itu adalah batuk yang sifatnya alergi, dan itu akan terus-menerus seperti itu. Nah, obat utama untuk menghilangkan gejala tersebut adalah dengan menghindari pencetusnya, menghindari paparan yang menyebabkan batuknya muncul. Jadi kalau misalnya memang karena paparan debu, ya hindari debunya. Kalau karena udara dingin, jangan buat atau jangan berada di lingkungan yang dengan kelembapan udara dingin, seperti itu. Kalau ada pertanyaan terkait tentang batuk, boleh teman-teman tulis di kolom komentar di bawah ya. Dan jika teman-teman suka dengan video-video singkat seperti ini, silahkan like, comment, share video ini ke teman-teman yang lain. Dan jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis agar saya lebih semangat untuk mengembangkan channel saya ini. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.